Puilano chini hasteni joto lukurokno belai kheno khatungma bai sahorjao. Taklai bisio chini TTAADC haphangni bwkhaktwi chini Bubagrani naikolphang bai tei chini Honorable CEM ni twidulmung bai tei joto chini Honorable EMs, Honorable MDCs tei chini joto ZDC, chini Honorable Chairman, chini sub zonal ni chini Honorable Chairman tei joto chini adong songni chaitokmung bai tei chini CEO, Additional CEO, joto chini officers rok, chini joto chaitokmung bai chwng taklai bisini Tring Festival chwng TTAADC haphango chwng kotor khlai chwng khlaina thangwi tongo. Taini norok jotono saimano phainai 21 tarik December o chini haste kwrwngwi joto thaio kwrwng kwrwng thaio chwng Tring bisi eba Tring Festival no chwng palina thangwi tongo. Omo hai kheno taklai chwng TTAADC o headquarter level o chwng kotor khlai chwng dum dam khlai chwng khlainai. O jaga o chini TTAADC haphango headquarter level o chwng khlaimani yagulo bo chini je sub zonal tongmani joto sub zonal o bo Tring palaina bagwi chwng TTAADC haphangni bwkhaktwi chwng borokno chwng phan rohorjaknai. Tei joto chini sub zonal ni under o je Tring ni salo Tring Festival palaijaknai. Tei o Tringo chini headquarter level o chati kwtal mwswngwi chini pandano chengsrwnai chini hani bubagra. Aboni yagulo chini joto hodani eba chini somajni somajpoti rokno chwng borom riwi chwng adino chwng borokno invite khlainai. Chini joto somajpoti rok chini o Tringo manjaknani bagwi. Tei chini hasteni chini Tribal Welfare Minister chwng bono bo ringnai. Tei chini mukumu mukumu bai kwrwngwi tongnai chini Bangla hani chini Tiprasa rok, borokno bo chwng invite rinai. Omo hai kheno chini joto social activist, chini party ni leaders rok wngthung, chini MLAs, MDCs, jotono chwng kha kaham bai chwng khatung khajani bisingtwi chwng borokno invite nai, chwng joto pal khe joto Tiprasa rok chwng adino chwng chini TTAADC headquarter, chwng headquarter level chwng kotor khlai pal nai. Abo khe bo thaio wngjaknai Khumulwng ni bisingo. Khumulwng no chwng adi jaga o chwng Khumpui Academy tei aro motor stand tongo, chwng aro no khlai nai chwng. Proti sub zonal o bo? Proti sub zonal o bo chwng phan rohornai, jani jani sub zonal o bo chwng sub zonal level chwng Tring bisi palai nai. Hwnkhe bo 21 ni salsa no khainai bwla bo? Salsa no khainai. Chwng phungo hwnkhe chwng chini aro food festival o tongnai, chini headquarter level o, je chwng uansugwi tongo chini traditional je game, je chini siri siri simi joto je indigenous je traditional game tongmani, jemon kadung kama rok, phan sotolaima rok, suki koklaima rok, kwbangma chini je traditional game tongmani chwng obono khlainani chwng kaisa decision nai tongo. Abo khe buphuruni simi chengnai? Abo phungni simi chwng Tring ni je phungo je panda to chwng sariko sanjani simi chengnai. Abo chengnani swkang phungo wngkha chini tradition je game tongmani chwng abono chwng phunuknai. Abo khe thai hwnkhe bo jaga? Thai hwnkhe chwng Khumulwng no khlainai. Khumulwng phano kaisa. Chwng oro chwng final decision hwnkhe chwng tini chwng nanai bo jaga chwng khainai obo. Phiyaba chwng chini traditional game bo chwng nanai tei chini food festival jemon chini chamung rokno chwng adino chwng obo khlainai. Hwnkhe je hoda rokno ringna hwnmani abo khe adino khe sokat rwnai tamoni twi? Chini hoda rokno chwng borokno borom riwi honor khlai chwng borokno Tring bisio bo chwng bono chini chief guest, joto hodani chini hoda rok chini chief guest wngnai adino. Khe tei kaisa swng je o Tipra Idol ni hwnmani abo rokno khe kisa swk tumnani. Borok bo chini Tipra Idol tak choli tongo. Tipra Idol je winner wngnai, je top 10 tongnai, borokno chini je headquarter level o chwng perform khlaina bagwi chwng bono invite rwnai. Borok tabuk Tipra Idol ni bagwi chwng prepare khlai borok. Je miya o gala round wngkha, tabuk next round ni bagwi bo kaham prepare khlai tongo. Aboni je kwplai bongno tubui kisa lukuni bwskang. Borok phainai, borok phainai.